Tunggu dah Bang Ucok ah. Yo dah tu. Mamak cilako mah. Tambah sakik ah. Eh, pulang lah, Bang Ucok. Ndak, itu dia apa? Ndak lah, minum jamu je mah. Bukan, mungkin dia datang pasien itu penuh. Sakadang tu badan ah bisa nyubek sakik ah. Ndak apa-apa, udah, cuba. Dia lagi standby. Ih, lai tak taniayo ka Bang Ucok. Udah, nggak apa-apa. Oh, nanti gua lecek lah. Bagan. Lah cegak kan? Alun wak bauruik, lanjutannyo cegak apo alun? Sabana dukun ko, Bang Ucok. Betul dah, udah, udah, udah. Lah bara hari dak potong rambuik dukun ko, Bang Ucok. Mak. Teman aku, Mak. Ntar ya, aku apa, parkir dulu. Dak, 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 tunggu, Bang Ucok. Enggak, aku parkir mobil dulu. Oh, ndeh mah selesai je, Mak. Ayo masuak banda den sakali kini jo Bang Ucok mah. Sabana dukun ko. Rambuik e panjang dah. Cok lah, bawa kamari nan sakik tu kan lah. Dia nak Mak awai saketek ah. Ah, ko ah. Ah, oke, oke. Ko iyo lo Mak ibat ko ah. Ah, sakik ko ah. Mak kan? Iko lah awak latak di muko mamak ko ah, lah jaleh-jaleh ko nan sakik ah. Eh. Oh, yang ko ya? Ayo, Mak, deh. Iko yang Mak caliak ko, ko rematik, Mak, kan? Rematik? Ah, panyakik rematik tu, Mak. Eh, Mak, sakik, Mak. Eh, alah, Mak, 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 Mak. Eh, sakik leh, Mak. Eh, baa ko, Mak, ah? Jadi, ah, rematik tu, Mak. Rematik tu kan pangapuran di sendi. Dek a nyo pangapuran, Mak? Lah samo aja papan tulis, Mak. Itu faktor U tu nyo kan. Tahu kan, ko Mak? A ko, Mak? Iyo, kalau zaman mamak dulu, faktor umua kan. Badan ko lah acok dipakai. Sadang oto se acok dipakai, baujan bapaneh bakarek. Ah, iyo gadang ota mamak mah. Apo gadang ota lah kan? Kaki ko samo umua, samo-samo gaeknyo. Nah, sabalah siko ado sakik, dah siko tu sakiknyo. Ah, ndak iyo Bang Ucok ko doh. Pulang lu. Kan, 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 kan. Eh. Action. Apo penyebabnyo, Pak? Bisa pangapurannyo? Pak, Mak. Eh, Mak, ulang ya. Iklan sampo. Dukun iklan sampo. Ayo. Kalah Anggun deh. Sunsilk. Jadi duta sampo lai ya. Chen. Ya, ngomonglah dialek. Jangan lihat, jangan lihat kamera. Ulang, ulang. Oh, gitu. Ah, oke. Chen.